Hei, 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 armas võrkpallisõber. Ei kuulnud te, jah, esimeste sõnadena täna siit mesimagusat Karli Naldo häält, kes täna kajuks siin osaleda ei saa algavas põnevas mängus, kus siis lähevad vastamisi viimases mängus selles ringis siis omavahel külalisvõistkond Pärnu võrkpalliklubi ja kodumeeskond Selver Taltek on siis mäng algamas. Mängu siis kommenteerimas Neeme Kuuskuma ja loomulikult ma ei tee seda siin üksi minuga koos on. Marko Mett. Ja ilusat koolivaheaega kõigile. Ja seda ka muidugi ja see koolivaheaeg annab siin kõvasti tunda, sest et vaadates tantsutüdrukute rivi, siis sellist ei ole siin saalis varem nähtud, et kui nemad istuma panna, siis saaksid need tühjad kohad siin täis. Ja teie kallid inimesed, kes te vaatate kõik seda Postimehe vahendusel, te veel mahuksite küll siia, aga ma saan aru teie põhjusest, kui te koju jääte ja naudite seda mängu läbi Postimehe vahenduse, kuna siin on tõesti sagimist, sigimist kõvasti ja hästi-hästi palju rahvast, mis on alati väga meeldiv, et kahe ühinenud linnarivaali publik on tulnud siis nüüd siis siia mändide alla Talteki saali. Pärnu mehed on juba väljakul jooksnud. Kes meil sinna siis nüüd tulnud on? No, brasiillane on saanud põhikoosseisu number 4. Ja no, sinna Artur Henrique Silva Pereira on põhivõistkonna nüüd edutatud. Ja nagu kindlasti arvate võite diagonaal ründajana astub üles Kauri Erik Kais. No sidemängija Richard Voogel, teine temporünda Jörgen Vanamõisa. Ja nurgaründajad on meil siin Õue Kallas, Ivori ja Toni Tammiksaar. Nagu ja ikka. Aivori tuleb siis Pärnust, nagu me teame, Aivoril väga Pärnut meenutav suveng täna. Mängule muretsetud kena blond poiss, nagu päike kaasas, mis seal teha. Ja Libero sütlesid juba ära või? Allar Keskülla ikka, jah. Allar Keskülla teeb oma tööd siis. Ja loomulikult peatreenerina siis sellel aastal on siis seda pinki, mis on varem hõivatud olnud Lumememme poolt ja igasuguste koondise juhendajate, lätlaste poolt olnud. Nii et, aga sel aastal siis on Toomas Jasmin võtnud selle noortekamba, kes siis, ma julgen nimelda küll, enamuses noormehed on sündinud 2001-2003 vahel. Kõige vanem mängija meeskonnas on Tamar Nasser kirja pandud, aga noh, vaevalt, et me teda siin see aasta näeme. Ta on ka väga huvitama mängunumbri omale saanud, 77. Ja kodumeeskond, Selver Taltek, on siis tulnud järgmises riistluses. Kes meil on seal? No, Leo Meijer on meil sidemängija, kes servijoone taga ja diagonaalründaja Jan-Markus Üprus. Täna haigestund Oliver Oravase, veel on Stiigelis pandud põhikoosseisu nurgaründajaks. Rauno Tamme teine nurgaründaja, siis on keskel on Aru ja Aganits. Liberot siis Alari Saar ja Johan Vahter nagu ikka. Ja ei midagi uut. Uut on jäänud siis see, et siis see noor 17 numbrial mängiv lätlane, siis Eduard Stiigelis tõesti on tulnud siis tegelikult Selver Taltekki mängima siis diagonaalründaja kohta küll, aga noor mees esimene välisaasta mängida tuli alles ka ju noortekoondise, umbes nagu Aude taolisest koolist, siis Lätist on ta tulnud ja kohe välisklubisse ja kohe Diago koha peale, et see on suur väljakutse noormehel kindlasti. No esimene rünnak läheb Stiigelisel pikaks, et 2-0 on Pärnakat saanud juhtima. Ja mängitakse kahe liberoga Selver Taltechi poole pealt, et Johan Vahter on siis vastuvõtul ja Alari Saar kaitses. Ja eks me nüüd mängu edenedes näeme, kas Stiigelist hakkatakse serviga kotsima. Esimene serv läks mööda igal juhul. See peaks olema täitsa loogiline, aga no järgmine serv ka läks. Sealt tuli brasiilase serv. Jan-Markus Üprus nüüd päris kõrgelt ja blokist minema. Ja õigust mõistavad tänasel mängu siis mängu esimene kohtunik Risto Strandson ja teda all tublilt toetamas siis Erko Varblane. Väga hea selline tandem, ega Eestis meil üks paremaid selles mõttes. Paremaid kohtunike paare siin praegu. Ja kohtunik peab mängu jooksul tegema 140-170 otsust, esimene kohtunik. Mõned otsused neist lähevad ka siis teise kohtuniku arvele, kes siis vaatab enda poolset antenni
ja keskjoont, et aga, aga enamused otsused ja esimesel kohtunikul, et kujutage ise, et te ei suuda vist päeva jooksulgi nii palju otsused teha, kui üks mees peab tegema siin kahe tunni jooksul, et tervelt 140 kuni 170 otsust. Ja proovi siis olla kõigi mõistes õiglane ja kui sinu üle kohut mõistetakse siin, et küll tulevad mängu kõiksugu ütlused kohtunike kohta ja mida iganes. Et. Aga need on paksu nahaga mehed ja kõva karvaga, nagu öeldakse, et nemad kannatavad kõike ja ega nad muidu kohtunikud ei ole ka. No ja siin oli üks palliralli vahepeal allarandis natuke kehvasti free booli kätte ja mängiti paipi Tammiksaarega, mida ikka tehakse siin Pärnu poole pealt, aga läks võrku see paivi rünnak ja said Selveri Taltechi mehed teise punkti, aga Mark Saru, mees, kes sel hooajal on ikkagi stabiilselt hüppelt servi löönud, muidu siin möödunud hooaegadel mäletame teda planeeriva serviga ikkagi rohkem. Aga õuekallas. Rauno Tamme. Top 5 soorituste esimene koht möödunud nädalal, et lõi Tiidule paksu. Ja täitsa omane vibu mehel, mida on alati mõnus vaadata ja mis on igal vastasvõistkonna statistika mehel täpselt teada, kuhu Rauno need rünnakud lööb sealt antenni tagant, aga näe, ikka ei suudeta sinna seda blokki ette panna. Ja kui suudetaksegi, siis ainult blokki puutest ja see pall läheb ikka sinna, kus tarvis punktiks. Ai, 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 nüüd Vanamõisa. Päris korrektne blokk. Jan Markus Üprus võetakse kinni. Vanamõisa on võtnud huvitava särgi numbri see aasta endale, et 96, ei tea, kas see on sünni aasta järgi või see tal ongi muidugi 96. Et võibolla ongi. Jaa, no eks peame Jörgene käest ise küsima. Aga eel mainit ära siis planeerivad palli, ilusti on käes. Ja kõrgel. Päris kaua ripub õhus Jan Markus Üprus ja on Selver Taltechi diagonaalründe siin esimestes mängudes näitanud päris head taset, et kindlasti on mees arenguhüppe teinud. Et ta möödunud hooajal, eks ta mängis siin keskel ja nurgas, et hästi mitmeline vend, aga nüüd on diagonaalründajaks edutatud ja päris hästi hakkama saanud. Artur Hendrike Silva Pereira ei suutnud siis sellest ülemisest lindist, mille külge on siis alla poole meetri ja kui võrku, kuidagi seda palju üle saada. Ja on 5-5 tablool. Rauno Tamme. Õuekallas vastu kordab nüüd. Uuesti tõstis Voogel keskele vahesse, aga teiselt poolt Meier vastab samamoodi Aganits ja 6-5 on läinud koduvõistkond juhtima. Ja Andre Aganits ja siis kapteni kohustusi täitmas siis Selver Taltechi meeskonnas sel hooajal. Ja nüüd läheb, kukub otsa one taha, auti läheb see serv ja no, liik majas. Niuke nipa napa ja piirikohtunikud täna siis ka, et ega vist nendest parimaid mehi väga võtta polegi, kes siia piiridele täna. No ütleme nii, et meil on ikkagi väga hea selline kohtunike brigaad täna sellel mängul. Ja. Meelis ja Kaidur ja. Piiri peal. Täpselt nii. Aga niks nüüd. Ja kes küll laseb näppude pealt palli sinna poole, kus ta minema ei peaks enda selle taha, et pigem peaks suutma selle oma ette tuua. Taltechi punktiga peal ja Andri Aganits. No ei ole kõige parem vastuvõtt. Anitab nüüd Tammiksaar uuesti. Ladvast läks lööma. No jah, ei olnud kõige raskem pall, aga ei suutnud nüüd õuekallas ilusti mängida ja kaks puudet vilistab Risto Strandson. Ja 7-7. Ja Risto ei anna armu siin midagi, ei hakka siin mingisugust esiliigat ega rahvaliigat siin arrastama, et paneme kohe ikka mehed korrektselt tööle, siin ei ole midagi. Näitab kohe oma koha kätte meestele, et sellised pallid täna läbi ei lähe. Tooni Tammiksaar ei suutnud üle võrgu ja tehniline vahe 8-7 Selver Taltechi juhtimisel.
meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetab Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. Nii, tehniline vaheaeg veel käimas. Plats on kenades, mustades, riietes. Tantsutulukud täis, need on tervelt 15 tükki. Sellist pilti siin saalis ei ole vist varem nähtudki. Tõesti, siin on mingi ala 50 neid täna koos. Ei, ma lugesin ära, 35 on tantsutüdrukid täna. Et 15 said praegu põllule. Ja need, kas selles istuvad, nemad on siis mingi muu staff. Ja Mihkel Sagar on seal ja muud inimesed. Ja, nemad ei tantsi kokku tantsutüdrukid 35 ja 15 said praegu võimaluse. Et... Ja super. Super meeskonna ühineme on näidanud seda, et tõesti meelelahutuslik osa saab täidetud. Jätkame esimese keimiga. Leo Maier. No nii, Artur keskelt. Artur Henrique Silva Pereira, sünniaasta 94, pikkus 198. Ja Brasiiliast pärit mees, kes praegu servi joone taga. Johan Vahter võtab väga hästi vastu. Aru rünnak jääb mängu ja ükrus kõrgelt ja kõvasti pikki piiri ja punktiks 9-8. Ja Richard Voogel oli seal kaks korda valmis ja ootamas. Mees on ikka need aastatega omale selgeks saanud koha, kus plätsil seista sidemängijana. Mitte oodata seda, et talle need teised puutud peaks tulema, aga võtab kohe kaitseski oma õige asetuse sisse. Ja Stiglitz siis valimas. Tammiksar võtab vastu, Kaur Erik Kais nüüd blokist minema ja viik majas, 9-9. Läheb ka Kaur Erik ise servima. Tamme võtab vastu ja mängitakse nüüd paipi Stiglitzega. Pall mängus hästi ripub seal kõrgel laeal Voogel ja nüüd kätest ikkagi Rauno Tamme osavusega. Ja Richard Voogel on tõesti 2001 aasta noormes, 21 aastasena. No hüppevõimet on tolle siia antud, hüppe on tolle 3.30 antud siia. No ta põrkab koha peal päris hästi, jah. Et, pikkust mehel 1.90 m, et... Ja eks ole tal juba kogemust ka kõvasti, et ega ta muidu ei oleks selle aastal Pärnu meeskonna esimene sidemängija. Kesküla vastu võtab natuke kaugele ja Aganits nüüd võtab õuekalda rünnaku ilusti kinni ja 11-9. No sellise tumeda särkidega kahe väga pika mehe blokil jääb küll mulje, et valgus kustus toas, kui sinna sisse lüüa. Et... No jah. Ei läinud lakke, ei natuke puudu. Meier tõstab nüüd üprusele, hästi mängib Tammiksar, kaitses Kais. Meier nüüd Tammele, pall mängus, Voogel siia uuesti õue kaldale, Stiglitz ilusti kaitses ja Rauno Tamme, pall mängus, õue kallas ja nüüd õue kallas lööb ära. Et siin... Apeleeriti mõlemalt poolt küll siin laepuutele ja küll sellele, et pall tuli rünnakus Audist, aga siin on meil on neli kohtumõistjat olemas, et selles mõttes ega see vaidlemine suurt tulu ei too. Ja see aur tuleks panna mängu pigem, ja käimas oles esimene keim ja Selver Taltek on juhtimas selle 11-10, väga võrdnete mäng. Stiglitz. Julgestab ja hästi üprus. Päris kõrgelt võtab üprus. Et kindlasti Pärnu vaatab seda Maierit ka, sest et esimesed mängud see mees näitas väga palju teise palli rünnakut.
aga eks eks teda on ka kõvasti vaadama hakatud, et ega nii lihtsalt neid paljaselt maha lööma ei lasta, aga ja blokke me ei ole veel ka näinud, et vaatame ta. No aga nüüd siin tegi ühe. Jaa, see on natuke vähe. Ja nüüd tuleb kodu võistkonna lagi, tuleb siin appi kodu võistkonnale, et Ivori Jõuekallas vastuvõtust lendab pall lakke, 13-10, Toomas Jasmin kasutab ära esimese mõtlemise esimeses keemis. Jaa, et tuleb kuidagi see ühtne löögejõud kätte saada. Nüüd on natuke statistikat siin juba kogunenud, et on juba millest rääkida. No praegu nii vähe mängitud mõlemal üks blokk, et siin Vanamõis on ühe blokki teinud ja Aganits ühe blokki, et vastuvõtul Selver TalTech 56%, siis Pärnul 64, et selles mõttes on Pärnu vastuvõtt olnud grammi võrra parem praegu, aga Selveri rünnak... paksvalingu viga ja Pärnul 1. Ja rünnakul on ikkagi on koduvõistkond on natuke parem, 38-31, need tänased numbrid on kindlasti väga tõesed ka, sest statistika on ka jällegi meil selline suhteliselt pädev. Jan Markus Üprus, jah. Läheb seer pikaks nüüd Jan Markus Üprusel ja 11-13. Ja Pärnu siin on igal pool kirjutanud ja rääkinud mängueelsetes kommentaarides, et oi, et need nõrk koht serv, et trennis tuleb kõik super hästi välja ja mängule minnes ei õnnestu kohe kuidagi, et aga praegu see algus siin ei ole midagi halba öelda, kui neil tõesti ainult kaks pallingu viga alles kirjas, et Rauno ei saanud siin liiga peale läinud. Hästi Johan Vahter nüüd kaitses. Ühe käega ilusti tundab selle palju mängu tagasi. Võetakse Artur, Brasiilia poiss võetakse keskel blokiga kinni. Ja Rauno Tamme saab ühe kontole ühe mõnusa blokipunkti juurde, mida on siin õite magus alati mängu lõpus vaadata. Yes! Ja Rauno bloki autorinna siis jääb ka pallima. 14-11. Õuekallas. Kais. Pikki piiri, aga auti. Kordusest siit vaatab, et no ei olnud palju kordusest vaatame, et no jah, palli jagu. Eks Alari Saar kontrollis seda olukorda ilusti. No sellel mehel on see 9x9 muutu. No nii, siin jala sisse kulunud. Ja teab täpselt, mitu sammu on edasi ja tagasi ja külle peale ja soojendustel on seda sadu kordi läbi käidud ja Stiigelis anitab nüüd pall mängus ja üritab diagonaalis teravalt diagonaalis Tammiksar ära lüüa, aga lööb auti 16-11. Teine tehniline vaheaeg siis Selver TalTechi juhtimisel. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Borgi Europarkis toetab Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Oi, nüüd oli lausa 20 tantsutüdrukut. Aga mehed nüüd saavad oma võimaluse taaskord näidata oma oskusi. Tantsutüdrukut omad on meil vaadatud. 16-11 Rauno Tamme lööb palli mängu. Tammiksaar saab ise ka rünnata. No, kõrge tõste nüüd ja on Selver TalTechi kolmeene blokk. Ja Leo Maier siin ääre peal kõvasti aitamas. Et väga kõrge blokk muidugi, et ei õnnestunud. No, Toomas Jasmin Pärnakate peatreener
kasutab ära oma teise timeouti esimeses keemis. Ja. 11-17 ja sellega on nüüd siis saanud Toomasel ajad täis. Ja see, no. nädal on veel palju mänge tulemas. Tuleb veel põnev nädalavahetus esiliiga mängudele. Siis tuleb veel ju jätkub Balti liiga samamoodi. Mehed ju mängivad juba ju jälle siin saalis meil pühapäeval. Oli nii? Jah, laupäeval peaks määrima Võru. Parrus Võru võrkpalliklubi Pärnakatega Pärnus ja pühapäeval siis Duo Viest. Selver Talte ja Big Pank Tartu. Siin saalis taaskord. Siit saalis teleülekanne, jah, et algab teine ring siis Eestikatel. Ja esimeses ringis siis suutis Selver Talte Tartu Big Pankist üle alla tulemuse 3-2, et pühapäevane maiuspala tuleb jälle siit saalist, jah. No kõva revanš kindlasti Tartule, et on nemadki paremaks läinud. Ai, nüüd jällegi Stiigelis ja Aganits on seal korrektselt praegu ees ja võtavad Kaur-Erik Aisi rünnaku ilusti blokiga kinni. Ja. No siin on näidatud Stiigelisele ülesandmislehel, et tal on 3.58 hüppe. See on nüüd siis kindlasti rünnaku hüppe ja blokist 3.30. No, sellest ikka tõesti annab ikka üle lüüa. No pärnakad vahetavad nüüd. Tuuakse teine legionär sisse. Ja laskis kohe spalling endale lüüa. Ja kohe pandi proovile mees, et Rauno kohe proovis ära. No, Luis Enrique Tamas, 98. aastal sündinud mängija ja vaatab nüüd, kas Rauno servib uuesti temale. Oika, kuhu siis veel? Ja seekord on serv hästi käes, mängitakse paipi nüüd õue peal aga ja väga hästi. Et hästi mängitud paip oli see ja 12-19. Nii kui Aabitsast. Eks need mehed on seda kavasti kokku mänginud ka. Ega. Aastaid juba. Kui see ei õnnestu, mis sul veel õnnestub? Kui õnnestuks ainult neil seda punkti vahet vähendada. 12-19 ja on nüüdne suht rongi esimene tagumine ots on väga kaugel üksteisest. Ai. Ta tegi nüüd kohtunik tegi uue kohtunik, vea. No. Ma vaatsin ka, et hüppas Leo Maier blokki, et kindlasti ta arvas, et on taga liinis. Aga ei näe, ei olnud, oli kahjuks Leo on ees liinis. Ja Risto laskis korra nagu tähelepanu eemale ja ei ole hullu, uus pall. Richard Voogel. Ja eksib serviga. Nii et õige punkt. Anti siis ikkagi tagasi meestele. Ja taaskord vahetus, võetakse üks brasiillane platsilt ära siis, see Artur Pereira ja tema asemele tuleb number 5, Kristo Joosep Peterson. Andri Aganits palli mängu panemas, 20-12 ja esimene game. Ja Ivar ja Uwekalla hetkel vastuvõtuga siin jääb hätta ja... Saab Aganits servi essa enda saldosse. No muidugi, see pall lendab päris suure kiirusega ja kui ta veel panna Eerit ka seal õhus, no proovin, et käed õieti alla saada. Et... Ega vist ei väga lihtne ole. Andri jätkab. No teises suunas läks nüüd Aganits. Ühe peale lööma otse ja viie pealt, aga lõi pikaks. Ja, see... ja läheb siis Luis Enrique Tamas servima. Numbrial 2. Ja see, et on turvaline edu, ja ei tohiks ikka niiksid pigu sisse lasta, et ainult kindlust juurde otsima. Nii. No, Tamme vastuvõtt ei olnud kõige parem nurka. Stiigelis lõi päris raske palli ära praegu. Ja tegelikult on mänginud Stiigelis päris hästi. Et eelkõige vastuvõtul on ta nagu... oma asjade kilusti hakkama saanud ja rünnakul ka. Mitte vastuvõtuda saanud on praegu? No siin statistika näitab, et 2 tegelikult ainult. Ässa siit pole tema pealt tulnud. Et. No kui Pärnul on 13 punktiga, ei saagi midagi suurt olla siin. Osa. Hästi nüüd Leo Maier tõstab keskele. Väga keeruline seda palli puhtaks jätta, on ju. Sa oled miks see edamaarsel asendis seal võrgu ees ja kuidagi proovid seda palli üles lükata nemudiletega. No see oli päris jah, meisterlik tõste Selver Taltechi sidemängija poolt. Et... Ja Leo Maier ise läheb ka pallima.
23-13, esimene keim on meil väga kiirelt juba möödunud, kõigest 22 minutit oleme mänginud koos tehniliste aega ja time outiga. Ja nüüd Õue Kallas blokist läbi seal, Üprus ja Aru. No seal Pärnu poole peal nüüd paar meest rünnata saavadki praegu hetkel, et Ritsard ei usalda kedagi eriti. Kui no ei ole seda vastuvõttu kolm muidugi. Tegemist vastuvõttu osakonna probleemidega pigem, jah. Ja Kristo Joosep Peterson valimas. Ai, väga täpselt oli algjoone taga seal servis. Stiigelis kõrgelt lööb ja näitavad piirikohtunikud, et ei saanud siit tatsi no, sõrmedest. Vaatame siit, mis kordus näitab meile. No ei saa siit ka nagu aru. Ei tea, ei julge öelda, jah. 15-23 ja Kristo Joosep Peterson. Jätkab. Johan Vahteril serv hästi käes. Stiigelisi rünnak jääb mängu. No nüüd peab Peterson ise tõstma. Kais. Ja raiub blokist läbi nüüd. Kaur Eerik Kais ja 16. Punkt pärnakatele. Ja pärnakatel on isegi mõnus fändklubi kaasas kõigest. 9 neid seal sinisärki istumas on oma 5 trummi taga. Ja no sellel Taltek peab oma fännklubiga, kes trumme peaks taguma ka veel kõvasti vaeva nägema. Et, eks need on meil Eestis siin kõikidel klubidel. Ma nüüd ei julge Võru eest rääkida, aga... No Võrul, ma arvan, on väga hästi selle fännklubi asjaga. Jaa, jõuame sellest pärast rääkida. Esmalt vaatame ära esimese gameballi, 24-16 ja läheb seda siis mängu panema Eduard Stiigelis, noor mängumees Lätist. No kuni võrguni oli see pallingi väga hea. Esimesed 10 meetrit ta teed seal endas. Aga pärnakatel nüüd aeg näidata siis, mida suudab Kaur-Erik Kais selle pallinguga ette võtta. Et see 17-24 ei ole midagi võimatud võrkpallis tavaliselt. Väga hea serv praegu nüüd. Kaur-Erik Kaisi poolt, et sai väikse võrgu puute ka ja väike rikorsett. Ja Stiigelis ei saanudki, käsi alla. Eks ta otsib sama meest uuesti ja Kaur-Erik teab juba, kelle peale servid. No, Rauno peale nüüd tuleb, jäs. No nii, kas tuleb ka time out ära? Kaur-Erik Kais, väga head, kaks servi, jah. Ja Andres Toobal, Selver Taltechi meeskonna peatreener, võtab ära oma esimese mõtlemise aja esimeses keimis. Seisul 19-24. Ja ega siin ei jäänudki midagi üle, tuleb see Kaur-Eriku hoog kuidagi maha tõmmata. Jaa, fännklubid. Tõesti, Võrul on siis sel aastal mitte ainult väga tugev ja vägev võistkond välja pandud, vaid ka no, vaadates neid teleülekandeid. Ma kohal ei ole ise kahjuks käinud, aga eks siis nüüd tuleb tulla. Tuleb pühapäeval vaatama tulla neid Tartu mehi muidugi esmalt. Ja küll Võrumehed ka siia saali tulevad, et ega nad ka tulemata ei jää. Ja loodame, et selle ühise meeskonna väljapanekul ka on tekimas ka mingisugune suurem fännklubi, kes siis nagu klubina tööle hakkab ja toimetama hakkab, nagu pärnakatel on. Et neil on ka mingid kindlad inimesed, ajavad kindlad asju, nii et aga no, on veel kuhu areneda klubil, nii et aga küll jõuab igasi omal ajal. Kaur-Erik Kais jätkamas siis, 19-24. Tamme võtab vastu, hanitab. Hästi mängib Kais kaitses. Ja kiire tõste nüüd, liiga kiire isegi võibolla, et Rauno Tamme eksib rünnakul. Ja. See on no. halb märk, et kui sa keimi lõpus lased vastase hoogu minna. See tähendab järgmise keimi tulevalt siukse tuhiga peale. Et... No eks Selver Taltechi peatreener kindlasti räägib peale esimest keimi sellistest asjadest, et no, ei tule jah, see sama keim nii sama, aga praegu igal juhul 25-20 esimene keim läheb koduvõistkonnale ja meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europarkis toetab Eesti võrkpalli. Võrkpalli veab HRX. Terasust toob mänguruuki.
Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Rademar. Liikumiseks loodud. Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Integreeritud turvasüsteemid. Optimus Systems. On vaja vaid üht vajutust, et asjad juhtuma hakkaksid. Üks vajutus, mis valib hoolikalt välja värskeima kauba ja loob kauneid maitseid. See on ühe kliki jõud, mis paneb asjad liikuma ja toob sinu kontorisse hea ja parema. E-Selver. Parima valikuga pood just seal, kus sina soovid. Võitle, palju, võitle! Sporti toetab Avatar tõlkebüroo. www.avatar.ee Parim valik selge see ehituse ABC. Terasust toob mängu ruuki. No nii, oleme tagasi, kallid võrkpallisõbrad, et Marko, mis see kena Mihkli poolt täidetud tabel sulle ütleb ka? No blokid 4-1 koduvõistkonna kasuks, rünnaku protsent ka koduvõistkonnal parem, 37-29, vastavalt siis pärnakad ise on eksinud rünnakul siis 8 korda, 4 korda löönud auti või võrku ja 4 korda blokki. Selver Talte siis 3 korda eksinud rünnakul ehk siis auti või blokki ja ühe korra või tähendab ühe korra olen blokki ja 3 korda siis seina peale või võrku, et Sarako ja, keegi kuskil numbritega, kes no pärnakad on teilt vastuvõttul paremad on natukene, aga jah, rünnakute lahendamisega ollaks siis nii edas kõige rohkem rünnat, siis Tammiksardoni on saanud kõige rohkem siin 8 ja Kais on 8 tõstet saanud, 6 tõstet on Aivuri uuekallas saanud. Jah, siin Toni Tammiksar 8 tõstet ja ära pole löönud ühtegi, et 2 korda löönud siin jah, pikaks või võrku ja ühe korra blokki. Ja noh, Kavureerik 8-3. No ka ei ole hea, jah. Temporündaja Artur 4-1. Ivor Jõuekallas 6-3, Vanamõise 2-1. Et jah, on Selver Taltechil nagu need punktid ka jaotunud siin võrdsemalt. Üprus 5 punkti, Aganits 4, Tamme 4, Aru 2, Stiigelis 2. No ikka jagab mängu kõvasti laiale küll selle oma jäle. Aga no, kõik on vastuvõtu pealtega, nii kuidas seal tuleb nii, et aga algab teine game. Ja pallil ei mängu siis Aivur Jõuekallas. Ossa. Ja nüüd Vanamõisa. Teeb Stiigelisel blokki. Ja sellest hooajast siis täitsa võttis, pani oma pere autosse ja oma koera ja oma naise ja kolliski Pärnu ära. Kogu lugu, goodbye Tallinn, pole siin midagi. Ja, no Vanamõisa ja Kaureeri Kaisi jaoks see saal ei ole võõras, jah, et on nad mänginud siin TalTechi meeskonnas varasematel hooaegadel ka. Jörgen Vanamõisa täitsi mitu hooaega ikkagi. Ikka pikalt, jah. Oli siin Jaanis, Sirelbu käeal sai siin kõvasti mängida. Jaanis siis sellest vastast ühendab Balteki naiste võistkonna tegemisi. No nüüd ei suutnud Alari Saar ja Rauno Tamme ära jagada, kes tõstab. Ja Vanamõisa.
Vanamõisa versus Aru ja Vanamõisa rünnakul ilusti keerutab tsooni üks palli maha, läheb ise servima ka. Ei, see on hea näha, hea, et Jürgen on leidnud hea klappi Richard Roogeliga. Et ega see tempo, te klapp, sidedega igas meeskonnas on üks võtme küsimus, et alati ei pruugigi tulla ja ei hakkagi tulema. Mark Saru seekord näitas siis täpselt vastupidist, et temal tuleb väga hästi välja, et mitte seda, et ei tule. Aga noh, läbi võrgu ta küll läks, aga punkt on punkt ja Eduard Stiegelis. Eduards jätab need esid sisse ikka nii kui peab. No läheb vastuvõtt üle ja võrgu peal võitluses. Aru on ikkagi võimas. No ja Mark Saru pikkus ette antud meil siin on tervelt 1.98. Richard Roogelil on see kõigest meil 1.90. No see 8 sentimeetrit tegelikult ja Stiegeliselt taaskord väga hea serv. Üli kõva ja see on. Aa, nüüd üpruse kätest lööb ära Toni Tammiksar, et Toni Tammiksar ja, esimene punkt täna. Richard Vogel pallimas. No oli paljalt läbi nüüd Richard. Jah, et ega see mängueelsed kommentaarid siin igal pool ajakirjanduses. Ei ole niisama muidugi õhku põsatud, et treenis meestel tuleb servi nii, et nagu noortel jumalatele ja tuleb mängule on nagu kramp sees, nagu teised mehed ära vaatud, et serviga no ei tule. No. Päris hea serv Aru poolt. Üle tuleb pall ja Rauno Tamme. Oo jaa. Koondise mehed ei jäta midagi juhus oleks. Ja kui selline asi kätte tuleb sulle, siis no kolme mehe keskele pall nagu. Tammiksar võtab vastu, no, sest jääb kaugeks, jätab mängu. Aganit, free ball ja Jan-Markus Üprus teravalt diagonaalis. Ja seis 6-3 ja kiirelt kasutab oma esimese timeouti ära. Ei keegi muu kui Pärnu meeskond loomulikult ja Toomas Jasmin. Et Toomas siis võttis siis meeskonna endale ja Pärnus on ka teise vangerdusi, et läks ju siit Audentese koolist ka ju ära Raul Reiter meil. Ja siis nüüd on Raul Reiter on Pärnu spordikoolis nüüd uus treener õpetaja ja siia Audentesesse tuli meile lätlane. Lauri Siisel näeks, jah. Ja kes siis eelmine aasta juhendas meil Läti noortevõistkonda, kes mängis seda sama liigat, aga Jelgava. Noori poiss, et neid enam siis see aasta ei ole mängimas. Aga jätkame siis teisi keimiga. 6-3 ja Mark Saru. Tammiksaarel on vastu võttaga hästi käes ja ise saab rünnata diagonaalis. Lööb punktiks palli ja 4-6. Läheb ka Toni ise servima. Ja, kaks puudet näitas siin Risto Strandson. Ta selle kaks puudet võttis. No Aranits läks ahmes. Ja läks vastu selga ja siis kohe sealt võrgust tõstis. Stiegelis väga hea vastuvõtt ja ühese bloki vastu. Üprus versus Õuekallas ja 7-4. Ei olnud seal teha midagi ja Jan-Markus Üprus läheb ka pallima. Tammiksaar, Kais, hästi nüüd mängib Alari Saar. Usso! No nii, jääb ikkagi pall siia Pärnu poolele maha ja seisul 8-4, esimene tehniline time out. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885.
valmistajatelt mängijatele. No nii, kallid sõbrad, tagasi siin Selvel Nortechi mängusaalis, mis siis selleks hooajaks on Baltechi spordihoone. Siin ilusite Nõmme mändide all. Kohe-kohe siis saavad mehed jätkata teist keimi. Kuidagi keimi algus oli natuke palju tootavam. 3-3 oli veel kõne hea seis ja siis seal Mark Saru oma pallingutega siin tegi pärnakate elu kivedaks ja Jaan Markus Üprus pallimas pärast esimest tehnilist vaheaega teises keimis. Ja Üprus lajatab ässa. Ja Jaan Markus numbrid on päris korralikud praegu. 5 servi, 2 ässa, rünnakud 10-7 ja rünnakuprotsent korralik 70. Aga see on Markus on ka kõigi koondise tegevustest osavõtnud ka see möödunud. Jaan Markus, jah, omal ajal noorte koondis väga välja ei jõudnud, aga sellel suvel, jah, võeti ta Eesti meeste rahvuskoondise laagrisse. Ja noh, selline hilise arenguga, väga hea suhtumisega noormees. Ei, seda on rõõm kuulda, jah, siin mängusituatsioonis oli Kaisi kättest pall enda sauti ja nüüd läks palling pikaks. Näiteks meeste jõusaali trennid annavad tunda, kui korralikult ranet peale ei saa pallingule, et siis noh, palju ei olnud, natuke rohkem kui palli jagu, aga pallimas siis meil Artur Enrique Silva Pereira. No Stiigeli selle võttis väga hästi vastu. No läbi trossi nüüd õnnega pooleks Ivori Õuekallas 60. Õnnelik käsi. Mees tõmbas selle õnneliku käe rusikasse ka näeva pärast lööki ikka, jah. No kuidagi ei klappinud praegu Maieri ja Aganitsu koostöö siin. Mõnel teisel spordialal sportlased suudlevad oma muskleid või midagi sellist jumal tänatud, et võrkpallis sellist totrust ei ole. Et no kordab ja sidemängija uuesti Aganitsule ja see kord Aganits teeb ära. Ei jäta midagi uus oleks muidugi. Andis kohe vigade paranduseks uuesti tõste ja ja on jälle minemas Selver Taltek oma teed. Rauno no, Tamme. Algedu on olemas ja 11-6 ja Rauno Tamme. Tammiksar võtab vastu ja Õuekallas nüüd blokki vahele. Maier Jaganitsu blokki vahele. 7. punkt Pärnule. Ja nii kõrge blokki puhul. Ja mehed on seal üpris kõrgel üleval. Ega seal vist midagi teha ei ole ka selle vastu. Sa oled seda blokki vahet väiksemaks ka küll, aga ma ei tea lendas selle kahe käe vahele. Jah. Seal ole teha midagi. No Kaur Erik Kais, kes esimese keimi lõpus sead servi vedas siin. Stiigelis võtab vastu. Jaa, selline kõrge tõste, et lõi paljalt läbi ja auti ja vahe vaid 3 punkti, nii et ronivad pärnakad siin järgi. No kui Kaur Erik jätkab Stiigelise pallingut, siis vaatame, aga kui hästi käes on, siis ega vaatame, mis see Maier nüüd välja mõtleb. Ma arvan, et eks see sinna keskele läheb nüüd, aga eks vaatame. Näed, siit ka Stiigelise peale. Oh. Jaa, nüüd Maier ise. Siis selle mängu esimene. Selle mängu esimene, jah, ilusti. Andri Aganits. Tammiksar võtab vastu. Hästi nüüd tõstab keskele voogel, et ei olnud kõige täpsem see vastuvõtte on, aga hästi tõstis ära keskele siit. Aivuri Uuekallas. Tommel serv hästi käes. Ja nüüd Jaan Markus Üprus teeb oma esimese rünnaku vea. Ja rünnaku veaks näitas ka Risto Strandson, et oli eesliinis ründamas. Jalg oli joonel, jah.
Vahe kõigest kaks punkti. Ma siin rääkisin, et turvaline edu, aga sulla on nagu kevadine lumi. See on uuesti üprus. Ja see kord lõb ära. Vanamõisa Tammiksaare blokki vahelt. Et... See on see tuntud sidemeeste töö, kui esimesel eelmisel rünnakul mees eksis, antakse talle kohe uuesti, et ta saaks oma kindluse tagasi. Ja Jaanu Maier on siin näitanud, et tal selline stiil on omane, et ta kordab tõstet. Ja, nagu ikka. Ei ole nii, et hakkab teisi mehi otsima, et ikka tuleb usaldada meest ja oh sa pagan. No, ei olnud see kõige mugavamast positsioonist Richard Voogel ei saanud tõsta ja... Mega, mega võrgu kohal oli see palga peaaegu üle minemas juba, et väga nipa napa jättis Risto selle vilistamata ka, et pall peab olema täielikult üle, et seda siis ära vilistada, aga juba siis oli ka võrgu kohal osaliselt. Nii, nüüd on hästi käes. Tammiksaare hästi. Tamme kaitses, aga jää pall mängu ja 11. punkt Pärnule. Servime Jürgen Vanamõisa. Jürgen lööb sellist planeerivat diagonaalist tavaliselt sinna viie peale nurka, sinna ta tavaliselt lööb. Ta on tavaliselt üks ja sama stiil kogu aeg läbi aastate. No nii. See kord küll kuue peale, aga Audis. Ja vahetus tulemas. Tuleb ära väljakult Eduard Stiglis ja tema asemel siis noor mängumees. Tristan Täht. Nummer 11, jah. 2005 aasta, noormes. On alles möödunud suvel saanud siis meil 17-aastaseks. Ja Selver Taltechi võistkonna pesamuna. Serv on hästi käes ja nüüd võetakse... Mark Saru. Arthur võetakse kinni Mark Saru poolt keskelt 16-11 ja teine tehniline timeout. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Borgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. No nii, näete veel kenades punastes selikutes tantsutüdrukud siin Olibeti reklaamidega, aga ja see viimane blokipunkt, et Marks ka kompab piire, et nipa-napa see pilk, mis ta saatis vastaste poole pärast seda blokitegemist, eks iga mängija unistus on selline, et sa saaks selle pilguga öelda rohkem kui 1000 sõna, aga kohtunikud peavad need piire väga kompoma, et see seda ei väga ei tohiks lubada sellist nagu üleolevust või niukest võrgu alt kätega mingit näitamist või midagi sellist, et iga meeskond peab ikka oma sisekliima enda poole peale hoidma ja vastase poolele ei tohiks näidata midagi. Vahetus Pärnu meeskonnas. Tuleb see pika nimega Artur Hendrike Silva Pereira ära istuma pingile ja teine maasemele siis Kristo Joosep Peterson. Aga kui sealt statistika järgi vaadad, siis midagi ei tule, siis mis sa sealt ikka pingutad, et anname pigem meestele, kes on rohkem kokku mänginud, ehk siis Kristo ja Richard on ikka kõvasti rohkem kokku. Oi, see oli kui kahtlane pall oli, aga... Jaa, ei hästi mängisid pärnakad, siin julgestasid ilust ja raske tõste siin Tammiksaarel, aga ära lõi. Jah, ta läks sealt käest natuke keerlema, aga noh... Aru blokki vea pealt. Ja ongi, näed, siin ongi selgitus nüüd. Risto küsitakse, et kuidas me nüüd siis jätame sellised pallid võtmata. Et... No, hoiatus kaart siin. Johan Vahter sai kollase kaardi. Ja järgmine kaart meeskonna on juba punane ja punane kaart on juba punkt. Nii et siin tuleb hoida suulukus rahustab meeskonda natuke maha, et tegelikult sellise edu pealt ei ole nagu pointi nagu suurelt sõna võtta siin, mis siin ikka, mängime ühed oma mängu, ma räägin, paneme selle auru mängu sisse pigem ja Richard Voogel. Tamme vastuvõtt kaugel, üprus, hästi üprus nüüd, ikkagi lahendab,
Kanaad ikka nüüd on aga keerab selle blokist ikka nii kenasti mööda selle palli seal, et ega oh jumal, jah hästi kõrgelt hästi ilusti alla lööb selle keskväljaku peale, nii et ega Mark Saru tegi enne pika serviseeri, et vaatame, mis nüüd tulemas ja, hästi teravalt diagonaalist no vasakukäelised ründajad seal soonist neli suudavad seda teravat diagonaali virutada, et kuidagi neile väga mugav see et praegu väga hästi kaureerik ja okei keskel aganid see hiljaks ka ja siin no. Blokil on nii ebamugav seda kohta leida sealt ja sealt teni tagant on teda seal vasakukäelisel tõesti nii mugav, et kõik sinna kus tahab Toni Tammiksaar Tristan Täht Tamme hästi mängib nüüd Allar kaitses aga Kristo Joosep ja, on nagu kalavõrgus pärnakatele omane tegevus küll kalal käimine aga No Helger Hääl vahetab oma kandi mehe Andri Aganitsa nüüd välja. Mõlemad siis pärit Põlva, noh nüüd on ta nüüd suur Võru maakond, aga Orava külast, Lõuna-Eestist, mõlemad mehed pärit. Aasta vahet, nad on kus juures sugulased ka. Soo. Väga lähedalt. Ja Vendu on nende treeneril. Vendu Suurman, jah. Vendu kindlasti hoiab silma peal ka. Ja eks me oleme neid tervised vendulesid. Mäletan meest, et igale mängule mehel oli vastaste treenerile vähemalt meie purk kaasas alati. Kui vendu mängul käis esiliigas vähemalt. Eks ta tegi seda ka kindlasti muudel mängudel. Hästi nüüd võtab üksinda kais. Jägistab Tammet. Ja teist korda ei lähe siin Raunol see kelmitamine läbi, aga Leo Maier võtab oma teise punkti teises keemis. Ja kogu mänguski teise, jah? Ja ta on ühega tegi blokist ka, kolm punkti on tema. Oi. Saldos siis ja Tristan Täht nüüd tuleb tagasi. No eks ta blokib natuke madalaks. Panevad Stiigelise tagasi. Tristan ei saanudki punkti kirjand. Ja kaks head servi sai. Tamme. Õuekallas võtab ise vastu ja lööb ära. Nüüd seal Helger Hääl. Seenest oli nagu aega küll, et jõuda sinna blokki ja panna käed korrektselt üle võrgu, aga rajub läbi ikkagi Ivari Jõuekallas praegu. Eks seal Maier ka tõste oli lühike ja oleks... Ja vaata, kui kähku ring täis saanud on. Juba on Kai selle taaskord otsajana taga, et palli mängu lüüa. No nüüd läks kõvasti lööma. Aga Johan Vahter. Johan Vahteril tegelikult oli serve hästi käes, aga nüüd pigem nagu Leo Maieri kapsaega see kivi. Et tõste läks liiga peale seal, kukkus täpselt sinna trossi peale, ei suutnud Stiigelis. Ta jäi natuke vist liiga kiirelt ja madalas ka. No uuesti, Kaur-Erik Kais näitama sama pallinkoskust. Eksib see kord Kaur-Erik ja 20. Punkt Selver Taltechi meeskonnale. No Kaur-Erikust tuleb ka aru saada, mees tegi kõva suve ka. Pani ju koos Rasmus Meiusega terve suve ja kõik etapid kaasa. Käis veel siin väljamaal võistlustel igal pool, et oi jumal, et nad on terve suve saanud võrkpalli taguda, nii et vähe ei ole. Et pole mingi ime, kui tal tõesti ei jagu igaks mänguks jõudu ja jaksu. Aga siin oli ka niisugune kiba koba, mõte kive kände see pall, aga kukkus kahjuks sinna selvelt Laltiki poole peale maha ja ei läinud pall üle seal. Mehed proovisid, mis nad proovisid. Keimi lõpp taaskord vahe ei olegi siin midagi nukest mägede taga. Vaatame, mida Aivar Jõuekallas teeb. Ja läheb Ivor... Ivori. Noh, meil on, meil on Meier ja Artur ja no, need välismaa mehed. Ja, paneme ikka Eesti nimen neile. Ja, Ivor. Ivor ja Artur ja Leo Meier. Leo Meier, jah. Meil on see Pärnu number 2 nurgaründaja ka sekund siin vahepeal. Hästi nüüd kolmas blokki punkt. Jörgen Vanamõisa hoiab korrektselt käsi ja vana võistkonna kaasase Jan-Markus Üpruse võtab ilusti blokkiga kinni praegu. Ja Jörgen hoiab ka meeskonna tuhki üleval kõvasti oma
initsiatiiviga mehi ikka punktile kaasa elama ja Jürgen paneb ise ka palli mängu. No vana mõisa on ja blokki kuningas siin kõik kolm pärnakate blokki on vana mõisa arvel. Ai nüüd väga hästi. Võt, see oli selles mõttes tal oli ühene blokk hea kiire tõste ja tegelikult see oli väga meisterlikult tehtud, et ta ei läinud taguma. No ei tegi sellise No nagu mulle kolleeg räägib, et vanasti enne muissel ajal ikkagi rahvas plaksutas selliste asjade peale, väga oskuslikult osati nagu hanitada, mitte see, kes kõvasti pauku pani ja praegu jah, üpris hästi hanitas. No ei, pagan, selline puude, kas seda ei võiks nagu esimene puude väga must, et vaatame uuesti, see ei ole üldse ilus, aga näe, lastakse läbi, näe, vaata nüüd. Pall niimoodi kutib, et ja Ei saanud Mark Saru kahjuks käsi õigel kohale peale. Richard Booger. Johan Vahter võtab vastu keskele. Hästi nüüd mängija pärnakad kaitses. Pall mängus. No üprus nüüd. Ja väga kõrgelt võtab üprus praegu. No Jan Markus on kogu mängu enda peale võtnud. Vaatan sellel Tartekki poole peale. Et siin no ta on mänginud nii nagu tema positsioonile kohane siin. Et... Ja ongi seisul 19.23, kasutab Toomas Jasmin ära oma teise poole minutilise vaheaja ja mis sa siin statistikast? No üprus jah, 13 punkti, rünnaku protsent 69, 16 tõstet, 11 teralent, nagu diagonaalründajale peakski olema selline omane. Et hea rünnaku protsent on tal ja no siin on Rauno Tamme on toetanud teda 7 punktiga. Teisest nurgast, et jah. 19.23 pärnakatel timeoutid ära võetud ja võib öelda küll, et nii, et praegu ikkagi Selver Taltechi võistkonnal on teatav eelis, et seda teist game enda kasuks keerata siin. Mark Saru. Uue kallas võtab vastu ja Nii, nüüd lööb Luis Enrique Tamas. Lööb soonis 2 palli punktiks ja... No mega pikalt liiga sinna taha nurka kuhugi. Seal ei ootagi keegi teda. Et... Ja punkti autor ka pallib. Vaatame. Ja üprus jälle hästi. Kiire tõste selja taha ja... teravalt diagonaalis ise ka servima. No see on ikka nagu aabitsast juba, jah. No ei, siin on ikka materjali küll, jah. No siin Peterson ka muidugi tegi esimese sammu paremal ära juba ja läks tempoga kaasa, aga Eieri poolt hea tõste selja taha. Üprus nüüd. Game ball. Õue kallas. Ja nüüd oskuslikult. Kõrge pall ja kätest minema ja 21. punkt pärnakatele Kristo Joosep Peterson. Mees, kes siis veel möödunud aastal õppis Audentese spordigümnaasiumis. Ja eksib nüüd Kristo Joosep Peterson serviga ja teine game lõppenud. 25-21. Ja valmistume kolmandaks. Head reklaami teile kõigile. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Porgi Europarkis toetab Eesti võrkpalli. Võrkpalli veab HRX. Terasust toob mängu ruuki. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Rademar. Liikumiseks loodud. Tartu.
Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Integreeritud turvasüsteemid. Optimus Systems. On vaja vaid üht vajutust, et asjad juhtuma hakkaksid. Üks vajutus, mis valib hoolikalt välja värskeima kauba ja loob kauneid maitseid. See on ühe kliki jõud, mis paneb asjad liikuma ja toob sinu kontorisse hea ja parema. E-Selver. Parima valikuga pood just seal, kus sina soovid. Võitle, palun, võitle! Sporti toetab Avatar tõlkebüroo. www.avatar.ee Parim valik selge see ehituse ABC. Terasust toob mängu ruuki. No nii, kõlid sõbrad, tagasi siin Selver TalTechi kodusaalis, milleks siis selle aastal on siis TalTechi spordihoone ja algamas siis kolmas game, 25-20 esimene neist, 25-21 oli nende teine game ja kohe-kohe siis peatselt tulemas väljakule algrivistus kolmadaks gameiks mõlemas meeskonnas Ja mis meil numbrid räägivad? Numbrid räägivad päris selleks keelt, et pärnakate saab puha kaks nurgameest põhitöö. Ja rünnakaprotsent on siis... No Selveril on parem natuke, jah? 49, pärnakate 44 vastu. Et isenesest jah, pooled pallid punktiks löödud siin koduvõistkonna poolt. Blokid 5-3 Selverile, Selver TalTechile ja... Ja vastuvõtul on nüüd on koduvõistkond siin juurde pand 48% 38 vastu. Ja koduvõistkonna mänguvankrit siis vedanud Jan Markus Üprus 14 punktiga ja Rauno Tamme siis toetanud 7-ga Aru 5 Aganits 5. Et see, et vastuvõt paremaks on läinud, ütleme kodumeeskonna, siis see on siis kas pärnakad on lasknud servi natuke järgi või et lähevad kindlemalt üle lööma? Ja... Jah, ei ole nagu, ju on natuke tagasi võetud, et... Kui siis näevad, et see auti tampimine ei too edu kuskilt otsast, nii et... No seal on jah, tasakaal leida. Jah, Leo Meier, eesti keelsel nimetusega siis. Leo Meier. Nagu kodustatud pois meil siin juba, jah vasti. Tristan Täht on siis algrivistusest tulnud kolmandale keemile ja näed ründamas seal nurgas kaks korda järjest, aga... Ja Kais ei saanud kätt peale sinna. Ja nüüd on Tristan Täht saanud oma võimaluse Stiigelise asemel ja edutatud siis algkoosseisu. No, Stiigelise alguse, mängu alguse tegi ju väga iluse, et hakati teda küll seal vastuvõtuga otsima ja sealt on, eks tal eksimus tuli muidugi, aga... No jah, tegelikult Stiigelise numbrid ei ole siin jah, väga kiita, kui vaadata. Ai, ja nüüd Aru ja Üprus korrektselt blokis õuekallas võetakse bloki ja kinni, aga kui Stiigelise juurde tagasi tulla, siis 10 tõstet ja 10 tõstest ühele ära, 4 korda eksis, ühe korda lõi bloki. 4 korda siis võrku jauti ja jah, miinus 5 on siis plus miinus oli Stiigelisel täna. Tamme nüüd kaitses. Ja Ossa, Mark sai, ei saanud väga sirge käega lüüa seda, et oleks olnud kõrgust natuke juurde saanud, oleks olnud ikka siukse juraka sinna maha lüüa, et viimased nala pead ka sisse oleks saanud, ai. Ja natuke madaleks ei tõste, Vanamõisa sai nüüd juba... Neljanda blokipunkti. Ja Tristan tahaks kindlasti kõrgemalt ja tugevamalt lüüa, aga jäi see, jah, natuke madalaks talle.
Kristjani puhul siis tegemist 2005 aastal sündinud mängumees, Eesti noorte koondislane. Aga siis perekonna nimi täht ütleb ka midagi. Ja Robert Tähe väike vend. No nii, et kindlasti saame siis kogu... Ta Eesti... ei ole muidugi nii väike, no midagi, suur mees juba. Ja selle vanuse kohta 2005 loomulikult otsused juba peab tegema. Aga siin aru vahepeal põrutas muidugi päris võimsalt. Mis sina näed, kas tuleb Tristanist ka mängumees vennale võrdväärne või jääb tal sinna kasvu taha midagi? Ei, kindlasti tuleb mängumees. Et, 90 näitab ülesandmisleht, et siit veel on kindlasti veel kasvuruumigi, et 2005 kasvab küll veel, ma arvan, et seal tuleb veel senti viis juurde kindlasti. No aru, seekord jääb pall mängu. Hästi mängis Allar seal keskilla, mängis ilusti kaitses, hästi nüüd Voogel kaitses. Et... No, pärnakad praegu päris hästi mängivad kaitset ja Ivor ja Õuekallas teravalt nelja pealt nelja peale, selline päris hea sektor. Nii, vaatame ka see palliku maandus sinna väljaku piiridesse. Ah, nüükene nipa-napa, jah. Puutus selle piirajale, ütleme, et lint kargas. Ja see 5-sentimeetrine... No see oli Meelis Pikkpõllul, see oli nii peo peal see. Ja, see olukord, aga üprus nüüd, lööb pikaks ja pärnakad saavad juhtima, 4-3. Kas on esmakordne? Vist on, jah. See võib olla küll nii, jah. Või oli ka 2-0 mängu alguses esimes keimis, aga noh. Üldiselt on koduvõistkond domineerinud, et siiamaani seda mängu aru nüüd keskülla, uuesti kesk, mängis kaitses, aga pall teisele poole ja üprus saab põrgu pealt ei eksi. Üprus sai nagu vastaste tõste kohe, et siin ei ole midagi, vaata nüüd. Siide mängi, või see libero tõesti nii hästi, et ühe käepealt selle taha, aga ta ei näinki, kus see pall lendab ise. Nii et, Mark Saru, ussa. No, selline... Lendas nagu hübriidpalling, aga lendas autki. No, no, Meelis näitas, et ta oli sees, aga noh, mis see Meelis? See talt on natukene kehvem näha, aga... Meelis ei peagi näitama. Ei pea, jah. Kui ta näed, läheb mööda joont, siis võib peaks näitama, aga te otsa joont ta ei näe teda. Pikki joont ta kindlasti midagi ta võib näha, aga... Nii, Tristan Täht. Oh, ja nüüd... Poolt küsimust. Nüüd oli selline olukord, et pärnakad oleks tahtnud, et oleks vilistatud seal kaks puudet või üle pall, aga vilistati seal Voogelile hoopis. Ja ei olnud praegu rahul. Suvepealinna meeskonna mängijad selle otsusega, aga noh, Suvepealinna mees ise vilistas seal pukis. Üle tuleb pall ja Aganits viib nüüd koduvõistkonna juhtima 6-5. See eime situatsioon, mis tõmmas meeskonna moti natukene maha ka, et see on selline, mis natuke lõhub meeskonda, kui kohtunike paar. No, ma ütleme nii, et ta ei teinud liiga, aga kui ikkagi mees oli enne seda situatsiooni võrgus, siis ikkagi ennem tehtud viga läheb, ennem arvesse, nii et Voogeli võrgukontakt oli siis ennem ikkagi juhtunud, kui siis pall üle oli läinud. No, sel juhul teine kohtunik fikseeris seal võrgu puute, jah? Aga noh, see on läinud olukord seis viigis 6-6 ja... Artur Enrique Silva Pereira. Aga nüüd Aganit kaks sellist kaks pluss meetrist meest oma vahel seal. Ja vanamese konto aina teeneb. Ja viis blokki punkti juba, et praegu väga hästi sulustas Aganit siin. Ja Jürgen ei luba siin midagi. Enda kõrgest ja tugevast blokist. Ja üprus jällegi lööb nüüd Damassi ja Vanamõisa kätest palli minema ja viigistab seisu ja Rauno Tamme. Ja Damassi käte keskelt see pall lendas sinna Audi poole minema. Ja. Kolmas game ja 7-7. Kohe siis ka peatselt tulemas tehniline vaheaeg, aga ootame kõigevalt ära punktisaaja.
Ja 8-7 pärnakate juhtimisel esimene tehniline time out kolmandas keemis. Nii on. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. Nii on nii kallid vaatajad, näete siin ka, kui ohtlike tantse teevad siin selvel Alteki tantsuturukud siin niuksed. No akrobaatika elementid on siin meil isegi. Oi, vaadake nüüd. Lagi on nii madal, et juba põhutab siin see kõige kõrgemal olev neiu lae ära pärsti. No nii. Super, 20 tüdrukut näitasid oma oskusi. See ei olnud veel nende viimane etteaste. Ja kui juunel tuleb veel grande finaale ka veel. Aga jätkame siin Kaure Rikaisi pallingutega. 8-7, Pärnu juhtimas. Kolmas keim. Kaure Rikais on saanud kõige rohkem servida pärnakate poole pealt. See oli tema 11. serv tänases mängus. Ja nüüd mängiti tühjaks võrk. Väga oskuslik töö, jah, Leo Meieri poolt, et... No siin Tamas läks keskilappi Aganitsu peale ülesse ja sai tühja võrgu pealt üprus lajatada. Kes ei tahaks? Kõik nad tahaksid. Kõik need 12 meest seal väljakul välja arvatud muidugi need liberot. Nemad ei tohi ründesse minna kohe kuidagi. Palju üle anda, aga rünnata nad ei tohi, jah. Hästi nüüd Tamme kaitses, pall mängus. Madaleks jääb see tõste, aga Kaure Rikais oma osavusega suudab ikkagi lahendada ära selle tõste ja 9-8. Ja ei, Kaure Rik näitas suvel rannas ka oma osavust väga ja sellest tal puudu ei ole. Luis Enrique Tamas. Ära ütle, täitsa korraliku servi tegi. Mängib Tomas ise kaitses ja jälle jääb natuke madalaks Kaure Erikule tõste. Vanamõisa nüüd. Vahter kaitses üprus ja ühene blokk. Õue kallas vastas pallmängus. Nii, keskülla. Vanamõisa. Ja Vanamõisa lööb aru blokist mööda ja kahe punktiga pärnakad juhtima, seis 10-8. Mis see konto on Vanamõisal kokku täna juba? 8 punkti. Jah, 8 punkti, 5 blokki, rünnakud 7-3. Ja pluss 7 ka veel. Aga tip-top tulemus on. No niimoodi jah, Tamar ikkagi comebacki meil ei tee. Selle pealt ei pea tulema jah vist. No aga Tamar hoia oma lihased soojad ja vaim valmis, kunagi ei tea. Eemine hooaja algus nägime Pärnu meeskonnas, kuidas mehel jalg läks ka esimeses mängus ja Oligi hooaeg läbi, et kunagi ei tea keegi ette midagi. Muidugi ei soovi kellelegi midagi halva, aga sport on ette ütlematu, kunagi ei tea. Nüüd on juba kahega Pärnu peal kolmandas keimis. Nii et siin mõne mehe mõte, et tund ja tuss ja kogu lugu, et ei siin pole midagi. Oleme juba täna tervelt tund ja 11 mängus olnud ja käimas oles kolmas keim ja täitsa pole poole pealegi jõudnud veel. Üprus seekord kinni. Aha. Aru ka kinni. Nüüd hakkab Artur ka siin blokki tegema veel ja võtab aru kinni. 12-9, pärnakad kolmega peal. Ja pärnakate blokipunkte on juba tervelt. No pärnakatel koos ja jõuavad niimoodi, jõudsid järgi. Blokid võrdsed 6-6 pärnakate poole pealt ja eelkõige see mees, kes nüüd praegu eksis serviga, hoolitsend selle eest, et neid blokipunkte seal oleks, et Jürgenil jah, 5 blokipunkti siis koos. Teades Jürgenit ta suudab trennides, paneb üppelt selliseid jurakaid ja nüüd täna, mitte täna, vaid kogu aeg mängudel on, ta ei tee neid üppelt pallinguid, no ei taha teha. No Selver praegu serviga ka ei suuda palli mängu kuidagi panna, et siin eksitakse järjepanu serviga.
No vaatame, kas Tristan jõuab ette liini või, või tuuakse peale vahetus. Ahter võtab vastu ja üprus. Voogel kaitses. Damas tõstab. Kaureri kais. Rünnak on, jääb mängu. Tamme. Damas uuesti kaitses. Meijer nüüd tõstab uuesti üprusele. Ja üprus bloki ladvast. No see Artur peab veel ja, kõvasti treeni tegema. Võibolla natukene kehakaalu eest hoolitsema, et sellele kõrgusele kätte saada. Et olla, olla piisav blokk Jan Markuse löögi kõrgusele. Mark Saru. Väga hea serv. No nii, eel mainit Artur. Eks ta näe käsi tegelikult otsima läkski nagu näha. Jah, seda ta tegigi. 14-11. Ivor Jõue kallas. Vahter. Ja Tamme. Tamme versus Kais ja raju blokist minema selle palli. No, eks mängiti korralikult ühelse bloki peale ka see ja seal Tamme ja Rauno ei tohiks midagi uus oleks sealt kätte. Ja. Jan Markus. Nii, Jõue kallas, väga hästi serv käest. Nüüd, ei klappinud praegu. Ei klappinud seal Voogeli ja Kaisi koostöö. Ja no, Kais vist maandus ka Raunole jaa peale. Aga õnneks ei midagi hullu. Raunol on tammepust jalad. Ei juhtu nendega midagi. Ja Alari Saar kaitses Rauno Tamme. Opa! Ja hästi nüüd mängib. Ja see oli päris huvitav, ma nägin seda olukorda. Seal oli nii, et see Tamas oli pikali ja siis Maier teda toksas vaikselt jalaga seal. Ja, ei tohi teha, jah? No ei ole jah kõige nagu. Ma ka vaatasin seda, ma mõtlesin, mis liigutus see nüüd oli. Kas see ei olnud, aga jah. Kuidas spordimehel omane. Jah, mõnes teises mängus viiakse mees istuma 8 minutiks, aga päris laevas, kui võrkpallis ka seda tehtaks, eks ole? No, jah. Võibolla kui Risto Strandson oleks näinud seda no, kollasega ka kostitada sellise käitmise. Jaa, kindlasti, jah. Jalg üle nüüd tagaliinist rünnates on Jan Markus Üprusel ja liimist lahti mehed. 16-13. Time out. Tehniline. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. No nii, kallid sõbrad. Jätkame siit siis kohe peatselt kolmanda keimiga, kus siis väike initsiatiiv on hetkel siis värava järgi öeldes siis Pärnu väravas. 16-13 on kolmas keim. Ja aga siin ei ole midagi veel ära öeldud lõpsana. Selver Taltiki meestelt on veel ütlemata kindlasti. Ja tuleb natuke juurde panna. Juurde panna natukene vastuvõtuga kindlasti. Ja pallimas siis Artur. Ja läheb serv pikaks. Rauno Tamme. No, aga Stiigelis tuleb tagasi nüüd ette liini. No, mis ma ütlesin? Ja, Tristan Täht tuuakse tagasi siia varumeeste nurka. Nii ta läks ja, et Tristan ees ei saanudki mängida. Ühe ringi sai teha ees. No, nüüd küll selline õuekalda poolt
Ei teagi, mis ta mõtles, et kukkus lihtsalt sinna poolteist meetrit väljaku sisse isegi see pall. Noh, teine kord on nii, et nii mõnigi mees jätab mingi tegevuse pooleli poole pealt, aga seegi kahjuks lõpuni ei mängitud. Ja ongi vahe minimaalne. Et nagu ma ütlesin, et ega siin jälle põna viimane sõna veel öeldud ja... Ja Tomas võttis ilusti vastu ja vana mõisa. Noh, blokkost tegelikult siin pead ära arvama, et Jürgen siit peale läheb ja... Ja natuke korrektsust sealt juurde saan. Näed, ega kas Andri sealt keeras küll kätega, aga... Noh, suht terav nurga alt, jah. Jah. Ja... Sinna, kuhu Jürgen vaatas, sinna lõi. Seda teavad kõik mängumehed. Ja nüüd Kaur-Erik Kais lööb servi pikaks ja... No, kas see nende komistuskivi ja nende logisev palling ongi nüüd see, mis saab siis selle kolmanda geimi edu saatuseks? Aga seda me veel näeme, kallid sõbrad. Meil on veel jäänud veel pikk maa minna, et see geimi läbi saada. Andri Aganits ei ole ka hiilanud täna pallingutega nii midagi sinna. Kallas võtab vastu ja Tomas päris teravalt nüüd nurgast. Ja 18-16. Ja päris kaua rippus seal õhus ja pikki piiri. See on Leole veel näidati veel võrgupuudet ka veel. Et... No, kas tõesti? Ja nüüd on see pärnakad siin patustanud mitme järjestikuse servi heaga. Et... Palju neil kokku on neid juba siin? No servi head ühiselt on juba. On võrdselt mõlemad võiskonnad iseenest. Eks siin Selver TalTech 12 giga ja pärnakad 14 giga. 14 on ikka päris palju. Vahepeal kokku üle game ikka kõvasti. No nii. Leo Meyer. Ja tablool säravad viiginumbrid ja kasutab Toomas Jasmin ära oma esimese poole minutilise vaheaja kolmandas keimis. No, see on põhjust ka, jah, jälle lasevad mehed omal kuidagi pallinguga kas siis ära lüüa või siis ise oma pallinguga kuidagi hakkama. Et, eks võita tahavad nad ju kõik, et ega keegi mees ei tule ühtegi, ükski mees ei tule saali kaatama mängu. Et, võitlevad nad ju kõik selle eest, et Pärnul siis viimasena tabelis 7. Kohal olles on neil kõigest siis on nendel ju... No, pärnakad võitsid Jekapilsi võõrsil 3-0, et silm peas. No selle mänguga saab Selver TalTechi jaoks esimene ring Balti liigas läbi. Ja lähevad liidriks. Liider on hetkel Bigbank Tartu. Ja, praegu on, jah. 6 mängu, 5 võitu ja Tartu on ka esimese ringi järel jääb liidriks. Ja Uue Kallas võtab vastu keskelt nüüd vanamõisa. Rünnak ei jää maha ja Stiigelid. No sellised lööda. Tavalist jäävad maha kogu aeg ikkagi. Ja. See kord ei jäänud, aga Uue Kallas lõpp trossi. Ja... ja nii näitab Risto Strandsor, 4 puudet, jah. Ja sellised, noh, kõrged pallidega, seal on kahene blokk ees, seal peab olema selline osav ikka rünnakule, oskuslikult lahendama neid tõsteid. Ja nüüd lööb... Leo järjekordse ässa. Ja lööb teise ässa siin viimase 2 minuti jooksul. Ja Toomas Jasmin. Võtab oma teise aja ära seisul 18-20. Ja Leo Meyer on nüüd seal mitu sinna servijooned, aga on pikas pidame end, et siin... Läheb oma neljandalt tööma vist. Ja neljandalt järjestikust. Kahju küll, jah, et lootsime kõik siin, et meil jääb keimigi vähemalt näha ja Pärnul ka hoog sisse tagasi, mis sisse tagasi tulema. Jätkuks pärast Lätis käidud võitu ja pärnakad, noh, kindlasti nad on iga hooaeg tulnud ja olnud seal kuskil keskelt natuke tagapool või nii ja hooaja lõpuks on nad ikka kuskil medali konkurentsis esineljas, nii et ei pruugi see hooaeg ka kuskilt teistest erineda, nii et
aga on veel minna kõigest alles oktoobrikuu viimane kolmapäev käimas. Lühike serv nüüd Õue Kallas. Jällegi edas siin vastuvõtuga ja 21-18 ei suuda siin Richard Voogel ka kuidagi seda palli mängu tagasi toimetada ja väga ilusti katte taha lööb ka selle palli ja no nüüd Toni Tammiksaar tuleb Ivar Jõuekalla asemel tagasi et ega jah Ivar Jõuekallas täna vastuvõtul ei ole kõige paremini saanud ta on saanud muidugi kõvasti vastu ka võtta kõige rohkem 26 korda lausa Väga hästi mängitud Paip. Jaa, Paipi, Tamas tegi Paipi ka, et oleks isegi mängu jäänud, kui Stigelis oleks vähe kiiremini ümber keeranud, et Alari Saar sai ilusti ikka pallile käed alla. Ops, näed, selle natukene puudu. Murd osa sekundist. Aga said koha võrra edasi Pärnakad ja Jörge Vanamõisa. Täname siis Blocki Queen mängus. Ahteril on hästi serv käes. Nüüd oli siin Artur oli ilusti keskel blokis korrektselt ja võttis aru kinni. Aru nagu ikka tahtis sinna keerata üle õla sinna ühe tsooni, see on tal lemmik suund. Aga praegu ja. Artur Henrique Silva Pereira. Ja. Tamme vastuvõtt jääb kaugele Stigelis nüüd. Kais mängib ilusti kaitses. Uuesti mängitakse Paipi. Ja Artur uuesti seal võrgu pealises võitluses on aru vastu nagu võidumees ja viik majas. Ja toob Pärnu mehed mängu tagasi. 21-21. Ja juhu ja, pole siin miskit võimatud, et me seda neljandat keimi ei näe ja võibolla ka viiendat. Mine seda tea. Ilus kollane sinine pall on nii ümmargune, et no üprus nüüd ja võrgus ka see oli hästi löödud kätest ja Artur kui maandus blokist sügavalt võrku ka nii et Eduard Stigelis Tammiksaar võtab ilusti vastu, nüüd üritab Voogel ise teha. Ja Rauno Tamme. Päris hästi. Rauno on väga hea reaktsioon. Et koha pealt hüppas. Ja. Koha pealt ja tühja kohta, seal pole kedagi blokist kenasti mööda. Ja Lätlane jätkab. Läks võrkus ja serve. Oja pingeid üleval siin keimi lõpus, nii et siin ei ole midagi. Richard Voogel pallimas 22-23. Ei ole veel keegi oma viimast sõna öelnud. Ja enne me ei ütlegi, kui kohtunik näitab, et mäng on läbi. Vahter aru keskelt. Hästi mängis seal keskila kaitses. Hästi mängib uuesti Allar nüüd kaitses. Õue Kallas, pall mängus. No, siit võib üks korralik lahing. Aisa pagan. No, selja taha tõusasse. Jäi kuidagi. No, äge ralli siin praegu pooleli. Natuke lühike tõste. Oli. Ja blokist võib ära Õue Kallas nüüd. Oli blokk. No, kohe näeme. Ja viik majas. Mängumeeste punktid meil siin. No, aru blokki ikka puutus. Aru käsi, jah, see palli muuda niimoodi suunda võrgu pealt muidu, et seda siin ei saa midagi olla. Ongi viik majas, 23-23, Richard Voogel. Tamme. Ja nüüd naelutab, naelutab. Ja Mark Saru tuntu teaduses, tõeste nagu maasikas õigel kõrgusel ja oleks patseda mitte maha lüüa. Match pall. Mark Saru. Vaatame nüüd siis, kas Mark siin ärvid noormängijal peavad vastu või mitte. Teakanaali nüüd pandi Markus Kohtla.
number 3 pärnakate poole pealt päris hea serv siin. Julgelt pani ikka siin. No nii, otsustav. Stiegelis, Rauno, kes külla ilusti kaitses ja 25-23 ja 3-0 koduvõistkond Selver TalTech. Geimid siis 25-20, 25-21 ja 25-23. No tõusvas. Ja palju õnne Selver TalTechi meeskonnal loomulikult. Mõnus kolmapäeva õhtu lõppes siis pingelise mänguga nende jaoks. Ja punkti toojad võime ka veel. Jan-Mark Süprus 20 punkti. Üli kõva. Aplaus talle selle eest loomulikult. Jan-Mark Süprus jah, punkti kuningas tänases mängus. Pärnakate poole pealt Kaur-Erik Kais 10 punkti. Väga tubli Kaur-Erik. Ja blokid siis Jörgen Vanamõisa. 5 blokki punkti Jörgen Vanamõisa. Ja ega siin rohkem selliseid märkimisväärseid numbreid välja tuua ei olegi. Jan-Markus Üppuse rünnaku protsent 62. No, ja päris hea. Ja usaldus ikka sidemängijalt olemas ja ju siis näitab seda, et vastuvõtt on nii hea, et saab mehele mängida palli ilust üles. Igal juhul, jah, siit poolt tõmmame otsad kokku. Jaa, oli mõnus õhtu kolmapäev siin koos teiega ja kohtume siis pühapäeval siin saalis ja kes ei saa tulla, siis tuua viiest mäng. Ja kindlasti Võru ja Pärnu, Pärnus, ja laupäeval, päev parem. Ja kindlasti vaadake Postimehest ja mõnus, et kest nädala jätku teile ja kohtume sinne võrkpallile, head sõbrad. Head õhtut.